Se oli rohkem minu teema, selles kosküla kindlasti jahkaus. Need on kõik draamat, võibolla mingite komöödia sugemetega. Kõrl on veerand viis ja ma olen nüüd jälle üleval. Kindlasti vaatan edasi. Oh my god! Ja loomulikult 10/10. Ma ei oskagi kommenteerida seda, mida ma just näin. Sõbrad, tere tulevast vaatava sellist natukene omapärast vlogi, mis ei ole nagu päris tavaline vlog, sellepärast, et ma nagu ei ole igapäeva elu selles vlogis, vaid ma üritan vaadata 24 tunni jooksul ära 24 väga, mind väga paeluva sarja piloot episoodi, et need on sellised piloot episoodid, mida ma olen hoolikalt valinud, mis on aastate jooksul mul mind nagu huvitanud, aga ma ei ole kunagi vaatamiseni jõudnud. Ja ehk siis rõhk sellele, et ma ei ole neid näinud kunagi. Ma olen isegi treilereid enam mitte näinud isegi enamik sarjade puhul. Ma lihtsalt kokkuvõtte järgi tean, et mind huvitab see asi. Ja ma panen siia. Ja siis ma kindlasti mõtlete, et ma olen päris lolliks läinud või et mul on liiga palju vaba aega. Teil on nagu õigus, et mul on hullu vabereid ja ilmselt mul on ka vaba aega liiga palju. Aga noh, ma tahan need sarjad ära vaadata ja ma mõtlesin, et sellest saab päris hea sellise blogi sisse kanda saab väga hea ja saab ka vaatama, kas saab ka hea vlogi, sest et ta toimib täpselt nagu need riidetoonid, kus 24 tundi üritatakse lugeda võimalikult palju. Mina üritan sarja vaadata võimalikult palju. Ma vaatan, kas ma jõuan 24 sarja episoodi ära vaadata. Ma tahan basic asja ka nagu päeva jooksul ära teha. Kell on praegu 7:30 saamas õhtul. Ja tegelikult ma plaanisin seda alustada hommikul. Et siis on nagu hea magama minna, kui ma olen selle maratoni lõpetanud. Aga ma nagu tahaks juba praegu alustada, nii et ma otsustasin, et ma alustan õhtul. Ma ikkagi magan nagu tavapäraselt, nagu vahepeal paar tundi siin ja vahepeal paar tundi seal. Ja teen basic asjad ära, nagu hammaste pesemised ja söögi valmistamised ja söömised ja rohuvõtmised ja kõik siuksed asjad. Aga ma ei tee nagu sellised asju, mida ei ole vaja teha või mis ei ole nagu nii vajalikud, et ei jõua uue jalutama võibolla ja ei jõua grammatikat teha ja ei jõua raamatut lueda. Ehk siis iga vaba hetk läheb nende 24 episoodi ära vaatumisele. Need on kõik draamad, võibolla mingite komöödia sugemetega. Ma panen siia nimekirja kõikidest nendest sarjadest, mille avaepisoodid tulevad vaatamisel, siis te saate ise nagu ka enne teada, kas mõni teie lemmik on nagu vaatamisel ja kommenteerimisel. Aga ma arvan, et seda videot on niisama ka huvitav vaadata, sellepärast, et sama huvitav kui minu igapäeva elu videoid. Sellepärast, et mingis määral ma ei hakkan piinlema. Võitlema unega ja võitlema tüdimusega, kui on ma nii igavam koht, aga ma ei saa ju edasi kerida, ma pean ikkagi kõik ära vaatama.
Ühesõnaga, see ei ole selline väljakutse, kus ma vaatan oma lemmik filme uuesti. Ma ei viitsiks vaadata midagi, mida ma olen näinud uuesti 24 tundi. Et see on nagu too much minu jaoks. Ma jääks enne magama sügavalt. Aga kui ma ei ole näinud, siis ma pidin nagu... Ja ajaliselt tuleb kokku umbes 19 tundi neid episoode. Ma pidin sealt võtma välja, realistlik olema ja võtma sealt mõned sarja episoodid välja, mida ma tahtsin vaadata, et saada just 24 tundi ja 19 tundi, mis on täiesti realistlik, et ma jõuan ära vaadata. Aga võibolla ma ei jõua ka, võibolla ma katkestan kogu asja 5 minuti pärast. Eks siis ole näha. Aga hakkame siis peale. Ja siis sarjad ma valin, episoodid ma valin Random Picker Williga, ehk siis juhuslikus alusel ta valib mulle mingisuguse episoodi välja 24. Ja siis ma vaatan ja pärast vaatan, kas ma saan midagi välja jätta need, mida mul numbrid, mis on juba vaadatud. Kõikidel episoodidel on numbrid pandud vastavalt sellele, vastavalt reitingule IMDb's. Teate küll, mis on IMDb on ju. Ja seal siis halvimast parimani on, eks siis üks on kõige halvem rankingu järgi ja 24 on kõige parem. Ja ma just kindlasti ei tahtnud vaadata halvimast parimani, siis ma kartsin, et siis jäävad parimad sarjad nagu vaatamata. Nii et tulevad random juhuslikus alusel vaatamised. Mul on arvuti siin nagu kivi ajas, peab juhtmega telekas ühendama. Ja siin on need piloodid mul ilusti olemas. Ja hakkame pihte siis. Ja daamid ärad, ma spinnin siis esimese episoodi. Number 8. Vaatame, mis on number 8 all. Number 8 all on Baby Reindeer, nüüd saate küll õnnelikud olema, sest see on suhteliselt uus sari ja oli suur huvitav, kas ma ütlen, väga palju kajastust leidis. Nii et alustame siis Baby Reindeeriga ja ma hoian teid siis kursis kõigega oma muljetega, mis mul on ja siis võibolla mingid uitavaid kohti vaatame koos ka. Ja niimoodi see asja hakkab välja nägema. Okei, sain just vaadatud selle 30 minutise osa. Õnneks esimene oli natuke lühem kui tavaliselt sarjad on. Ma ei oskagi kommenteerida seda, mida ma just nägin. See oli nagu mingi... Alguses oli nagu naljakas, aga ma ei naernud, aga ma lihtsalt sisimas naersin. Ja sain aru, et see on mingi kurb naine lihtsalt, kes peaks hulluma ja see kuskil olema. Aga siis hakkas mul mehest jälle kahju ja siis lõpuks tuli välja, et ta ongi mingi convicted stalker ja mul on ikkagi naisest kahju, sest ilmselgelt ei peaks vanglas olema, vaid kuskil ikkagi kinnises hullumajas või seises asutuses. Ma ei tea, ma ei tekitanud see häid emotsioone, lisaks veel jube briti huumor, mis nagu üldse ei meeldi mulle, mis on nii, mis see ei ole nagu minu teema. Aga
mul on hea meel, et ma nagu ära nägin selle, et ma siis tean, et ma ei vaata seda, siis see on nagu lihtsalt mingi roogi õnnetuse vaatamise. See on lihtsalt nii kurb, ma tahaks midagi, mis tekitaks mulle nagu natuke paremaid emotsioone, see oli lihtsalt kurb. Vaatamine mul oli vahepeal, kui mul ei olnud naisest kaju, siis mul oli meest kaju ja kui mul ei olnud meest kaju, siis mul oli naisest kaju. Aga jah, muidugi aplaus, et vahelduseks on naistalker. Stalker muidu on alati samasugune hull on pandud, on ikkagi mees, kes ajab mingit naist taga. Et noh, et selles suhtes on nagu originaalne, aga ei, see oli nagu nii kurb. Okei, see eemaldas selle 8 siit täiesti mõnuga. See tähendab, et see ei tule mul uuesti ette. See on midagi head olemas, et see tähendab, et see on high ranking sari. Virgin River. Hakkame siis Virgin Riverit vaatama. Hello, Elisha! Õiline üllatus. Okei, I'm done with that too. See oli rohkem minu teema selles suhtes, et normaalsed inimesed elamas normaalset elu või noh, suhteliselt normaalsed. Ja seal on nii palju näitlejad, keda ma kas tean kuskilt või ma tean kindlalt neid. Ehk siis Alexandra Beckenridge'i ma tean The Walking Deadist ja seal oli veel mõni tuttav nagu. Aga nagu awesome! Nagu nii hea sari tundub olevat. Ma kindlasti vaatan edasi seda, sest see lõppes juba nii huvitava koha peal. Ja mul läks tund niimoodi mööda see 50 minutit, et ma paar korda vaatasin ainult kella ja see on ju täiesti täiega hea saavutus. Ja see oli, mul on näinud see naine juba täiega armas oli ta seal The Walking Deadis ja Fiin on ta ka samasuguses või sarnases rollis. Ja ma täiesti saan aru, miks ta selle rolli siin suures peaosas sai. Ja ma täiega tahaks seda edasi vaadata. Et ma ei kujuta, et selleks, et hakata nüüd midagi uut vaatama, pean väikse pausi tegema. Ja ma pean oma õhtupäevikud täitma. Sellepärast, et mul tuli juba meelde tuletus ka telefoni, et vana päev saab enne otsa, kui ma jõuan see täidetud, mis on natuke paha siis. Plus ma peaks midagi sööma. Nii et tegeleme nende asjadega ja unustame Virgin Riveri praegu. Vastasin alles nüüd, et eelmisel rattal ei olnud numbrit 22, mis on nagu nii imelik. Nüüd ma leidsin uue ratta
Ja panin 8:23 võtsin välja ja kontrollisin, et seal on 22 olemas. Nii et teeme järjekordse keerutuse. Kaheksateiselt ootab ka midagi hea. Big Little Lies on 18. See on ka üks õudselt häid näitlejaid täis, naisnäitlejaid täis sari, aga ma lihtsalt ei ole jõudnud seda kätte võtta ja lihtsalt vaadata, nii et eks siis tuleb nüüd ära teha. Everybody wants to prove who's the richest. They're vicious. Add alcohol to the mix and the fact that women don't let things go. They're like the Olympic athletes and grudges. It's sexist how the women always get blamed. It all goes back to that incident on orientation day. And at the root of it was Madeline McKenzie. Okay. Intrigeeriv. Ses suhtes, et päliselt tundus nagu mingi desperate housewife, aga lõpuks oli ikka kõige darker than that. Ja kindlasti läheb kausta. Jah, ma tahan seda edasi vaadata. Kes mõrvati? Kes mõrvas? Miks mõrvas? Väga hea stop. Ja siis aina paremaks läheb kogu aeg. Kuus on Otter Peksu! See on ju kogu aeg sari, millest on nii palju kuulda olnud ja nüüd ma saan selle ära vaadata. I'm so happy ja kell on alles veerand 11. Nii et ma ei ole ise üldse unine, ei pea unega võitlema. Saan rahulikult vaadata. Mul on väike metsapeatus ja ma olen mingi pool osa ära vaadanud Outer Banks esimesest osast ja ma ei ole väga veendunud, et ma tahan seda edasi vaadata. Ma ei tea, ma panen võibolla sinna maybe baby kausta. Mul on kolm kausta, jah, ei ja maybe baby. Et ta oleks esimene sari, mis läheks kausta Maybe Baby. Baby Rindi läheks ei kausta ja need ülejäänud kaks läheksid jah kausta loomulikult. Ja võibolla mul on asi praegu selles, et ma ei suuda nagu Big Little Liesi ja Virgin Riverit nagu unustada, et need olid nagu nii head ja need olid higher rated too IMDb's ja ma nüüd mõtlen, et kas ma nagu võibolla ootused on nüüd nii kõrgele taatud, et ei tea, kas võibolla see hoiab mind nagu praegu tagasi. Kell on veerand 5 ja ma olen nüüd jälle üleval. Ma ei pea vist üldse mainimagi, et kõik munenaad olid seotud selline nähtud sarjadega. Ja enne magama minekud ma vaatsin veel sükse sarja osa ära nagu Meid. Ja see oli nagu natuke veider. Naine jooksis kodust ära sellepärast, et mees on päris vägivaldavaid. Või noh, oli vägivaldne, aga ei olnud nagu nende vastu, lapsega tema vastu vägivaldne. Ühesõnaga jooksis sealt ära, et nais, et las siis nagu toetada ennast, siis ta pidi mingi eriti crappy töö võtma vastu toadetrukkuna. Ja see oli ka täiesti crap, kus nagu
ise pidi töövahendid kaustma ja ma ei tea, mis asja. Ja siis tal läks sellele episoodi jooksul, no kõik läks halvasti, nagu rivurada pidi ja esimene loots kiirvist tule alles viimastel minutitel, episoodi viimastel minutitel. Ja see on aga, ma ei tea, aga huvitav sari Netflixilt. Aga panen ta sinna maybe paili praegu, sest ma olen nii alguses, et ma ei oska praegu öelda. Okei, siia sarja oli nagu kokku tõmmatud kõik see inimeste koha pealt, miks mind ei tõmba Pariisi. Kui ei räägi seal prantsuse keelt, siis oled nagu mingi tulnukas. Ja no ma ei tea, see pidi realistlik olema nii palju, kui ma kuulnud olen sellest, kuidas nagu Ameerikasi... Või noh, kuidas prantsused võõraid üldse vaatavad. Aga ma ei oska öelda, kas ma hakkan vaatama seda või ei hakka. Sellest, et ta nagu on juvitav, aga samas ma ei tea. No, tavaline ka mingil määral. Et siis tässä on juba tehtud päris palju. Et ma panen praegu ta sinna võibolla kaustes, ma olen ikkagi nii alguses, võibolla ma iljem tõstan ta ümber. Seitse on meil Gossip Girl. Oh, kõik on viimasel ajal nii palju jauranud sellest, mis on nagu tegelikult juba nii vana sari. Et vaual ajal ei vaatanud seda, sest pidi olema mingi ühelate tüdrukute maavaheline arvete klaarimine. Aga samas kogu see jutt sellest, et see on nii awesome ja see pidi olema hea sügise sari ka, sest et sügisi New York. Et mina lähen hea meelega Pariisist sügisesse New Yorki. Gossip Girl läheb kindlasti jah kaust, sellepärast, et see läks just põnevaks, kui ära lõppes. Et nagu huvitav, kuigi mured on veidi vanamoelised. Et ma arvasin, et esimesest osast, et Serena tegi midagi hullemat, kui ta tegi ja lootsin, et ma sain valesti aru, et Blair on ikka veel süütu oma boyfriendiga, kellega ta on olnud koos lasteaias saati. Aga pole hullu. See täpselt siuke sari noortekas, mida mina tahan vaadata, nii et ma leian selle jaoks ka kindlasti aega. Aga mul ei ole olnud ikka veel tulnud, nii et vaatame, mis sarja järgmiseks ratas välja loosib. Oh my god, lõpuks tuli number üks. Number üks on kõige kehvemalt reiditud sari minu pilootide hulgas. Aga see on minu lemmik raamatusari, mis ma lugenud olen ja noorte raamatusari Geek Girl ja ma olen kõik raamatud läbi lugenud ja see oli lihtsalt nii hea sari. Aga, või tähendab, nii hea raamatusari oli, aga noh, vaatame, kas see sari ka ennast õigustab. Aga igal juhul ootused on mul
kõrge. It's very nice hair. Sort of like a lion's mane. Smooth. Thank you. Name. What's my name? Harriet Manners. A handshake. Seriously? Yeah. No. Ma ei tea, maybe. Ma ei ole väga rahul sellega, et see mingi Briti sari on või no Briti ingliskeel on. Oh my god, see on jõudne. Aga nagu see mingi kahjuks mingi kahekümne minutine sari, et tahab olla vist rohkem komöödia. Anyway, valenda praegu võib-olla kausta, võib-olla mul jääb selleks aega, võib-olla jääb mulle lihtsalt ülipik list tekiva siis sellest, mida ma tahan vaadata. Ja ajaviiteks võib seda vaadata, aga väga vaimustuses ma sellest ei ole. Anyway, kell on juba üle 6. Ja ma tahaks natuke tukkuda ja siis ma jätkan, sest ma vaatsin ikkagi 3 osa ära ja ma pean natuke puhkama. Tere hommikut! Kell on kuskil 7:30. Ma olen käinud Selveris piima järel, et saaks omale kohvi teha. Siin on mul big cup of coffee juba valmis. Oh, kui hästi see maitseb. Ma oleks ise piima teinud selle jaoks. Nüüd hommikul ma magasin tund või poolteist. Ja vaatame siis edasi. Ma olen tunne, et ma ei jõua 24 ära vaadata, aga ma ei jäta midagi sellepärast pooleli, vaid ikka vaatan edasi. Vaatame, mis järgmiseks tuleb. Aga Virgin River ja Big Little Lies ajasid nagu selle kuramuse standardi või lati nii kõrgeks, et nüüd on nagu keeruline teistel seda ületada. Eestel on keeruline seda latti ületada, mis need kaks sarja juba panid minu meelest. Aga let's spin it again. Kakskümmend neli, mõtlen, kas ma peast oskan öelda, mis see 20. Better Call Saul on esile 24, õige. Breaking Badi järg, mis peaks päris hea olema. Vaatame siis selle ära. Põnev. Oh my god, see ongi tagasi minekul nagu kõige ägedam, et saab lampkohtadest hüppavad tuttavad tegelased, kes Breaking Badis said surma, aga Better Call Saulis võivad elus olla. Ja see on ikka täiega hea, see on nii hea sari jälle. Need, kes seda Breaking Badi teevad, need ikka teavad, mis asju nad teevad.
just kindlasti vaatan edasi. Oh my god! Lait on jälle nagu kõrgel. Aga see on lihtsalt üli hea sari. Breaking Bad oli üli hea. See on üli hea. Kõik on üli hea. Järgmisena loosista mulle välja sarja Beef, mis võibolla ei ole väga tuntud, aga ma ei tea, kas see on nagu tegelikult hea. Sisu järgi on see nagu obsessive fight kahe tegelase vahel, kahe võõra vahel, kes satuvad nii-öelda mingisse õnnetusse ja siis ei suuda, siis kumalt mõlemad arvavad, et neil on õigus ja siis see läheb väga obsessiivseks. Aga seal mängib näitleja, kes mängis The Walking Deadis väga populaarset tegelast Glenn, nii et I'm really, really excited again. Nii et vaatame, mis see endast kujutab. Beef on oodatud. Algus oli hea ja lõpp oli hea, aga vahepeal oli nagu enne kui nad kohtusid reaalselt, oli nagu nii aeglane kulgemine, et ma kas liiga unine või oli see minu jaoks lihtsalt liiga aeglane. Nagu potentsiaali on, aga no ei tea. Panen praegu maybe baili. Maybe kaustu. Maybe baby. Maybe baby on see sari. Tegelikult tahaks kõiki neid sari edasi vaadata, mis me oleme siia maani vaadanud. Aga jõua kõiki peab valima ja uued tulevad peale ja no lihtsalt ei jõua kõiki vaadata. Lõudne. Aga võiduka lõpuni. Carlos? Is that Carlos from the Desperate Housewives? No, ei viitsi. Kell on 11 läbi ja Selena de Seres oli 11. vaadatud episood. Nüüd ma tegin endale ühe mõnusa hommikusöögi. Ja naudin seda sarja juu vaadates. Juu. Tšau, sõbrad. Magasin vahepeal paar tundi peale juu vaatamist. Juu läks kategooriasse ei. Ma ei tea, kas asi oli väsimuses või milleski muus, aga mulle ei meedi. Mulle tundus, et see on nagu mingi Baby Reindeeri värk või midagi sellikest mingi stalker jälle. Mingi obsessioon jälle. Aga see peaks olema tõlastavas. Just sain vaadata, et tõlastavas ja loomulikult 10-10, see oli lihtsalt üli hea. Sellepärast, et see oli nagu nii suurt Walking Deadi vibe edasi, et mis on ka loomulik, sest see on sardane teema. Aga ja see fungus oli nagu rõve, aga
see, see on mingi seene vormid on ja. Et see on, see oli mingi rõve, aga ta on nii rõve kui kohati The Walking Dead on ja. Või ma ei ole veel kõige suuremat rõvedust näinud, ma ei tea, aga samas nagu The Walking Deadis need zombid liikusid üli aeglaselt. Ja olid ohtlikud nagu ootamatult, aga need seenemehed või mis iganes need on, need nagu panid seal ikka nagu siukes nagu väga kiiresti liikusid edasi ja üldse mitte inimlikult. Nagu, nagu kuller käis ja tõi mulle viinamarja, mitte ainult, aga ma ainult viinamarja pärast ei telliks kullerit. Ta tõi mulle tõi, et jääteed mingi 30 tükki, aga täiendasin oma varusid. Aga ma sain viinamarja ka. Või hea. Ma tundsin, et ma ei ole piisavalt puuvilla söönud. Et oleks aeg seda muuta vaidsa, nüüd kui rahad tulid üle. Ja ma teen väikse pausi ja siis vaatame edasi, mis Õnne Ratas mulle järgmisena välja loosib. Kell on veerand kuus, kui ma lõpetan selle väljakutse ära, sest et maksin Wednesdayd vaatama, mille ta mulle järgmisena loosis. Aga ma sain aru, et ma ei suuda ega taha enam midagi vaadata. Et ma olen nagu vaimselt juba nii läbi, et ma ei jõua. Et teeme siis kokku, et ma jõudsin siis selle ajaga vaadata ära 13 episoodi. Panen siia need episoodid, mis jäid veel mis ma vaatasin ära. Ma panen kirjeldusse, mis oli jah, mis oli ei ja mis oli võibolla. Tegelikult tahaks suht kõik edasi vaadata, aga kahjuks ma vist kõikideni ei jõua, nagu ma juba ütlesin, et tuleb teha omad valikud. Ja mina vist sain mingi 4 või 5 uut sarja omale listi, et tahan, mida tahan vaadata. Praegu on seal peamiselt noorte sarjad, aga nüüd ma sain juurde ka täiskasvanutele suunatud sarju rohkem. Aitäh, et sa olid minuga selle pika maratoni aja ja vaatasid ja jälgisid, mida ma siin tegin ja minu kommentaare, minu vapustavaid kommentaare kuulasid. Ja nüüd ma tunnen ennast nii väsinuna ja nii läbi, et ma vist lähen päriselt magama ära. Kõigalt pessu ja siis, sest mul on rõve alla. Ja siis magama, et oma osaks koristada. Siin on täiega käest ära läinud ühe ööpäevaga asi. Võt. Aga praegu purk kinni.